Sanamkela Avalanche of Grace igama lam ndithenjiwe. Molweni, sisekumxholo wethu wothando namhlanje. Uthando yindlela esizawuphumelela ngayo. Uthando olukufuneka silufunde, simeditate kwi-scriptures, ngoba sizakwamkela uYesu ngothando. uYesu uluthando, silindele uYesu weza. uYesu uluthando ke. Kufuneka sive iBhayibhile ithini ngothando. Sizinike ixesha futhi senze ne-introspection ngothando. Yinto ebalulekileyo. Siluncwadi sizake sifunde baseRoma 5, siqale kwivesi 6. I-heading yakhona ithi uthando lukaThixo lubonakaliswe ekufeni kukaKristu. Kuba uKristu uthe sakuba sasingama-athalala, sasi-powerless, singenamva, singenamphambili, singayazi ne-right ne-wrong, sisesonweni. Sikhumbule kaloku sazalelwe esonweni ngenxa yeka-first Adam wokuqala. Sasingama-athalala nyana, wabafela ngexesha elimisiweyo abangahloneli uThixo. uYesu Kristu wasifela, uYesu Kristu. 7. Kuba kungangenkankulu ukuthi ubani afele ilungisa, kuba uthi mhlawumbi ubani abe nobuganga wokumfela olungileyo. Verse 8. Ngeyena uThixo uqondakalise okwakhe ukusithanda ngokuthi sakubona ukuba sisengaboni uKristu wasifela sisengaboni. Yiyo loo nto sikwaziyo uba sithi yiza kuYesu Kristu nezono zakho, uze kuye uzokuhlambuluka kuye uzawukhulula. Sibhele kuverse 8. Uthando lukaYesu lugqibelele olathando lukaYesu Kristu ukuthi azosifela singaboni, azosikhulula ezonweni. Lifana noJohn 3:16. John 3:16 nayo utsho. uJohn 3:16 uthi kuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe okuphela kwamzeleyo, ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali, koko babe nobomi obunaphakade. Nalo lathando lukaYesu Kristu. Kufuneka abantwana bethu bayazi lezi memory verse. Nayi memory verse efuna siyifundisa abazukulwana bethu. Nayi memory verse balulekile. It's very short, nabo bazayi-understand, bazi ukuthi bayazi intsusa yethu apho ivela khona. Ibaluleke kakhulu. Nathi sinendima ekufuneka siyenzile koluthando. Nantsi ake uYesu uthi ke ngokuthi njengoba uYesu ezosifela nje, nathi khona sinento esifuneka siyenzile. Ithi kuMatthew 22 verse 37. uYesu phayana kwelaa scenario, uYesu bazomlinga. Yiyo le nto nditsho ndithi sesezawulingwa and kufuneka sipase nge-flying colours ngothando. Ithi isiza imbi wena uyiphendule ngani? Ngothando. Verse 36 uthi mfundisi, owona myalelo mkhulu emthethweni nguphi na? Uqale phaya phambili wena umfundi uzayo. Verse 37 wathi uYesu kuye, uze uyithande iNkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho iphela. Masithande iNkosi uYesu uThixo wakho, Nkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho iphela,
nangomphefumlo wakho uphela, nangengqondo yakho iphela. Nguwo lo owokuqala nomkhulu umthetho. Masithande uThixo ngenhliziyo zethu zonke, ngengqondo yethu yonke. Ngokwenza ntoni? Make sifune abantu baze kuYesu. Luthando nolo. Uyasebenza xa ubiza abantu into yoba izani kuYesu. Ibe sisixhobo esikhulu eso kwiintshaba zakho. Awenza isixhobo sakho kuSathane, indlela ofuneka uziphindisele ngayo ukufuna abantu, uxelela abantu uYesu uthi izani, fane nalaa ntombazana. Haleluya. Laa ntombazana yathi izani, nanku umntu endixelela izinto ngempilo yam. Athi lo nguYesu Kristu, athi uYesu Kristu. Nathi kufuneka senje njalo, sixelela abantu ngoYesu. Abanye bazaze bacinga fanuba hayi apha noka ubamba ngakakuhle, ukuthi hayi loko wathetha ngoYesu. Kanti ubambile, sisixhobo sakho eso olulwa ngaso. You are fighting back to the enemy. Ukwenzani? Ubiza abantu mababaza kwaYesu Kristu. Umfili wakho, nomfili wethu uYesu Kristu. Uthi uverse 39, uthi owesibini ke ufana nawo. Uthi uze umthande umakhelwane wakho, ummelwane wakho ngoko uzithanda ngako. Kule mithetho yomibini kuxhomekeke umyalelo uphela nabaprofeti. Kule mithetho engaka yothando izosivula indlebe, izosivula amehlo ukuthi masithande umakhelwane. Ithi nje uSathane enza into yokuthi sasoloko salwa kangaka nomakhelwane. iBhayibhile ke masambe ngeBhayibhile ithi uthanda umakhelwane wakho ngale ndlela asithanda ngayo. Oh haleluya, haleluya. Nansi funa ndiyiphinde ithi owokuqala omkhulu umthetho, mkhulu ngowokuqala. Uthi uze uyithande iNkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumlo wakho uphela. Uyihighlighte nangengqondo yakho iphela. Uyihighlighte eBhayibhileni yakho. Funa sizihighlighte iBhayibhile ezinje, kwenzela ukuthi xa sidibana nezilimo naxa sidibana nokonqena, xa uSathane esi-discourage, ngoba uyazi siphila kwiintsuku ezinzima. Uvuka nje une-discouragement. Funeka ukhumbule ukuthi nje uthe mandimthande, uthe mandimthande ngenhliziyo yami yonke nangengqondo yami nomphefumlo wami kuYesu. Owesibini funa ndithande, uze umthande umakhelwane wakho. Umakhelwane wakho ngoba ayinguye kuphela lo oyi-next door yakho, nguye nabani nodibana nayo ongamaziyo umakhelwane wakho. Thanda abantu, asithanda abantu, Thixo makasincede. Singathi xa sibona abantu bephumelela, uYesu ebablesa abantwana babantu ngenxa yothando, sithi hayi aba bayathakatha, sithi abaya bayathakatha, banemilingo besalela. Kanti benzani? Bathanda abantu, banothando. Uthando sisixhobo esikhulu uYesu asifundisa sona kwezi end times, ukuthi masijonge uthando. Uyokukhomba abantu, ujonge isiqu sakho, uthi Yesu mncede ke ndihambe ngothando, ndizophumelela. Sawuphumelela ngothando. God bless you. God loves you. Hlala kulo, hlala kuthando, hlala occupy. Hallelujah. Occupy till Jesus comes. Oh, glory to